Takhu rao no joto bo video wo je taoh wo nai ye nuh tongmo brouhha no lai thanngnai rao wo khupor khna khna khe baha phuh le nrao nuh phno nuh khna ye ma choung ou. Khe bo bung khe bo taoh wo je nrao mkla wo nai ye nuh tongmo, bo uaingsa, bo bung khe bini mung khe Gopal Nath se hing yag ou, akhe mpha mung khe Uday Nath, bini para khe bo Komboltila Dosda Bazar ni. Khe bo bung khe lai thanngnai yo keha salnoi saltham skang wo chini Bru broi bsa student lekha pore ye tongnai, Great India Talent hingnaima Gosiram para ni bsing yo keha school tong ou. Khe abo Great India Talent ni school ni student, aro wo je snung ye tongnai broi bsa no bung bini tuktuk wo bau tuibi ye, broi bsa khe school wo phai ni ye phai ou, akhe lama wo malai ye bung bini tuktuk wo bausa tuibi ye, lama wo khe ja ja khe ye abo broi bsa no bung tangsa phuihsa khe ong mi hing ye je bung no sa yagmo. Khe abo dei no tini yo khe YBA rao bai rom yag ha bung no, YBA rao bini sahka wo action la ha. Khe YBA rao bai rom ye bung no pah ha kose ri yag ha, tre bodei khe buskang wo bodei khe ong ya, ang kro ha, ang dera ha, abo joto suh kauthai rao sakhouh ri ye no YBA rao bai bung no kose ri yag ha. Khe abo ni baoh panda wo bo video wo nrao pah ha nai ye nai di, khorang kaham khe srai srai khe khna ya, brekhe brao open camera bai khe record khemo mi. Abo arphuh no bung kosemo ma keha video se, bo ma je taoh wo nrao mkla wo video nai nuh tongmo, akhe khorang pho no nrao taoh wo khna ye nai di, akhe tre bo bini kau no tui ye nrao le tma sa ni mchu, tola comment so khe siri di, akhe tre bodei ma brouh bai yo nrao pho no joto tikna khe tong di hing ye nrao joto no pho no ma siri phi ou khe taoh nrao video nai ye nai di. বাবার নাম উদয়নাথ, দোজদাবাড়ি, কম্বলটিলা। আমি হাই স্পিড চালাই। দোজদা থেকে আইয়া আনন্দবাজার আইছি, আনন্দবাজার থেকে যাইতে একজন ছাত্র এই লইয়া গেছি স্কুলো। গিয়া লামাই দেখি আমি একটা অসামাজিক কাজ করছি। এটা আমরা আমি ভুল করছি। আমার committee, YBA committee. YMA committee, তারা পঞ্চায়েতের মুরব্বী তারা নিয়ে সব মিলিয়ে, সবে মিলিয়ে থানার মধ্যে বইয়া এটা আমরা সমাপ্ত করি। আমরা তারা মাফ করিয়া গেছে, আর ভবিষ্যতে আমি ভবিষ্যতে আর এরকম কাজ করতাম না। আর আমার মতন কেউ যাতে আর কইল না এরকম। ক্ষমা চাও। ক্ষমা চাও। এরকম। আমরা সবাই মাফ করি। আমার সবাই মাফ করে আছে।